Hallelujah. Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in, kaga suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoijem jo ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhon a chu ajah khel hintin. Lhinghoijem kahin. Chuban le kaseibe nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakiyum kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat louhelin, video ho vel jong kana mu kha, kana mu in, Facebook a chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui jo ahi jeh in, tunia hin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kaga seichen ahintin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. Kum 10 aval vang ahin kei hi tami banga bailoi loi a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaum pet lhon ahin. An kahon in ahile, ka inmai chun twi lonna neocha nala hiti bep ho chakhat hi aumin. Hiche hi twi bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chun. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu nana jah kha diu katahsan in. Hiche pa koma chun eipui un kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le asetdam tan. Ahung setdam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijou in tubang in itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jou in khoh jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung khoh pan tan. Ahivang chun kachamopi pon, hiti chun nompen lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in, kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina asuhlah nom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu aha khoh in. Hichung chon na chun kabilkol nung lang jong hi ana kit in, kabil jong hi iti ti ham class kalah chai a kahung potdoh a nisan eikhoh a chun kabil hi na kasan kakha gu gei in nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in. Hiti chun dil jong kadil su thei pon, katao phat le dil su louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lhai in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min. Hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun, hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha, proof ding a chun, Lalcha lasapa jong aumin, apa le Pu PS security ho jong umin tin, usher ho jong chun eimu uvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min keng bai eiti kha ding hi kanom nai sai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel ji in, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham ji in. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibaisah nom nai sai pon. Einoise diu ahi, kathu alah lou diu ahi kati in. Kakiveng in. Ahile chuni lha jong chun kajun aso tan. Kei hi, kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin. Diabetes jong kanei tha ahi in. Ahile chu chuni lha jong kajun hi aso le aso akiman in. Achan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le. Iti ti dam kei le kei chu kahung thase in. Mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam katha asen kanom kit tapon. Tao nei man phat na chun katao in, chahin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kading doh in. Jun tha dinga kadin doh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in. Eihung tu in cha chu eitu jong chu kanom kit pon. Kakineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu ka ding jang kit in. Hiche a chun ka che phei le ka che jang thei phat lai jon tah in lalcha hi ka tuh pah in. Ahile ka goma ju hi chu lampi chun a khat a lho, i khat a kot deh din, a kot deh du jeh chun cha lo ha ka san. Lalcha chu ka ding in ka tuh in, ka tuh a chun position ka la thah in. Ka chen ka kum le cha hin, guard ho chu um un. He nu kong thah suh ding hi matin angai poi e, ka tin ka chang ka chen ka ga than. Ol in bang ka jui suh in. Ka lungthim a chun atao chai ka nge nge va ka touna ka nung lhun kit ding ahi ka tin. Ka jun chu ka thaloi chel in ka hung kile kit in. Ka hong in, ka kihambol dan chu ahi vang chu ka lungman poi lai ka pha ahin i amen tauvin ahi. Ahile cha chun, thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, ka hung chi masang a chun ga sei ve leng, ajan nilhah a chun thuphon um ding ka het tah jeh un, insung maicham ka nei un, ka inneipu toh taona ka mang un, Pathen hin taona in, damna in puhna dingin taona ka mang lhon in. Ahi chu jou a chun, ajing a hi thuphon hung kipat in, tol a ka tou thei talou jeh chun chowki kan kichoi in ka khup hi akon le ahat ta jeh chun. Hilai khun ka kidoh in ka touvin ahile. Lampi chu akijon chet in Robert ahung kijon doh phat in ka lungthim in numei thinei nu chu ka hin geldoh in. Robert chu tham leng ka tin ahivang chu kei le kei ka hung kigel kit in, Robert hi mihem ahi. Ka ti kit in, ka chang a chun, ahivang chu Robert in eihin pel pel hen ka lungthim in taona ka mang tan ka masang ta, hiti hin kei ka touvin Robert in tin eipel in, Pakai, damna neihin pohpeh in ka tin. Hijou a chun, langa thuphon hung kipat in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi ka bol ding ahi, thil kidang ka bol ding ahi, tia chun, mipi ho chun, Hallelujah, Amen, tin le peng un, kei chun ka chang sen, Pakai damna neihin pohpeh in, ka tin ka peng tan ahi. Ka peng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kenna khat atiuvin, ahin tin Pathen in eihol a chun, ka kiging chakit hih in, chomkhat ka tou le ka inneipun ahin ve in, ka u Khoneng jong ka koma touvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong ka hung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun, adang ho damna chu ima ahipoi kati na ahipon. Chuni lha chu kidang kasa behseh in. Ka hung lhai a chun ka kenna ka hepon, ka hung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun, hilai a hi guide a saro neitu in lalcha ka kitu in langa hi. Guard ho, pu PS guard pan eitu pa hi. Ahivang hilai ka hung a chun ka hung lhai tou tan. Ka dilsuh louna hi ken jong ka hepha tapoi kati le, amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum hi hama pan a dilsuh lou kahi tan. Ka khup anan ka dilsuh thei pon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in ka dilsuh lang chu ka kihet man pon. Ka dilsuh chai in ka dingdoh kit in, hilanga eikou langa ka chen ka dilsuh in ka dingdoh kit in. Hichea chun ka dam ka kihet bep in. Iti kah chu ka dam ham ka kihet pon hi. Tuni hin ka dilsuh chu mipi teu ka musah nom in hi, ajeh chu phat sot tah ka bol lou hitai chi. Hiti hin ka dilsuh thei pon hi, tu hi ka pon. Ka ding thei tan ahi ti hin. Hitabanga ka dilsuh a ka din louna chu asot mama jeng tan, ka bol thei tan. Ka jun ka thah di jongle, ga sei ve leng, ka toilet khu. Ka upa chapa ahungin ka toilet na lut in, Heni, na toilet jong hi Tarzan toilet abang e atin. Ajeh chu ka pa vin khao tampi tah eikhai peh in. Khao a chun ka kikhai doh tho jin. Khao ka tou di phat le khao a ka kitu in ka tou in ka din di phat le khao chu ka kitu kit ahi. Tun vang ka jun ka thah jeh lang ka pam pot dong le ka boi tapon. Jan hi a chun, kei jong ka kipah tep in. Kalbi school a, tu masang jeh a chun exam ka nei un. Exam a chun ka controller pa vin in chunga room a, room ho a chu, duty eipeh phat le ka kikhel in anoi lang a chun ka loi ho kom a chun nang pon ke chung lang kal ha ka sei e ka ti jin ka kikhel pin anoi lang chu ka po in. Jan hin class la ding a chun Kalbi ka kal chu ka jang jap jap jeng in nom ka sa dan nan chu. Kalbi chu ka kal in, ka hung kum kit in, ka tha nom in ka kal kit in, ka hung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahi in. Miten ahat nin iti kel ma ham eiti vangun, kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahi poi e. Ahivang ka nat chu ka kham bep in kana thoh lel in. Jan le ei chip ji in ka keng ho na kasa in ka imu thei pon. Ka inneipu hi ka kipah in Pathen in ei lungset ding eipeh in hiche chungchon in jong thuphon ka tahsanpi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin ka inneipu jong hung ding le ka nom in. Ka nat ka thoh lel phat le painkiller hol pon ka inneipu hin. Ka kipana pen chu loupi ding eihol pon. Jana ka keng in eichi a, ka gu ka chang in eichi a, na kasah tah le ka chunga ka khut, akhut angam in taona eimanpi ji in. Ka vang aphei in. Ama jal in Pathen jong ka thangvah in. Pathen in aloupina dinga eidamsah hinte ti ka tahsan in. Mite gel a vang chun, taham, apen kena, apeng sol ti daham na ti le angeimo in, differently able deu khat chu hung damna mite expectation ahi in. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hin tin, kum hijat natna thoh keima ka pen kena vang normal a peng kahi in, damna ka kimu in, Pathen in aloupina dinga ipi ham atohgon vang kahe poi. Aloupina dinga eidamsah hinte ti chu ka ga sei hinte. Ka kipah e, ka sei khel um le Pathen min in nei ngaidam un.